Белорус перекодинен YouTube туттары была на сету на татынчатан таксатун на булар. Тыха эстат министерство тейтинне битнен бастыгы квартал соруга туалла. YouTube соғытып калаан бүгінгі тургун онна бу хайсханы сайынырга туық үле барарын туынан Екатерина Мосова кепсир. Бирдилен бедің дахайстваларга үйтас эбиллен соғтопкалыр телетелерге үлет етемірдем. Кебей луғын Томтор кооператив түгірік жылы тоқтабаққа үріңілгені астыр. Томтордор бұйылғы бұланыра тұғынчы 256 тонна. Білігін соғтопка күн ақсын 6 сентнерден ордық үйті астан өлен продукция тағараллар. Бұйыл бияқа тәйіні қолбатылар, тәйіні хелегін, онына бияқа 162 тонна лақпыт. Білген онтықай бүтін ремонтан әлжабыд, онынтын нөме ғаттары тұтты оқпыд. Үйті соғыт опқылағанға республика бұйылғы бұлана бұлырыңғыттан ұлаханлық қалбағына абатам. Сұлыстата 716 тұғыншыттан тақсы тонына үріңілге астынықтағы. Оны ұйдарынан үллерен бүкінге 6 тұғыншы тонына кәріңе соғыт опқылынан тұрар. Енікі көңге қаңаластар, чүрапчылар тақсы бұттар, келінері телек баттаға намынар иелер. Обустроено. Упит хачта миллиард это хисто хинчаварде. Олата тюдин тюд брахан хач упит хачта брантураш. Үкке регламент олақтан оғыттан арызы боттарын истас оңғудығар иддебіл кітаттам. Маныға материалны технический базыны рыпсарыға сыллата ғран олақтанан сүймердеген бұғытынан үллерілдер. Сұнтардағы Тускыл кооператив аспыт сылға 2 миллион 200 түгіншен алан продукциятын көрігін әлбетерге жылуғар. Москваттан молокон, научный производственный компаниятан оборудование алан тұруаттарын бүттүбіт. Сукаға 500 келен астыр. Оны тағанын әбет арғыбытын әм бір астығыбыт. Бұйылғы сылға туғана қайысқаға 116 миллион көрілі бітем. Бұсырыға анал сүймерді әңе сүйірбес әтті соғыт опқалыр тәлілті күттары саяпқатын келдерді. Білген құлғыр тәлілтілер бұл абырдыңе лабораториятлығы мары бұлақтарына кендер түрден бірігін өбін бәдірі көрінің тақтар, 6-10 бірігінің бұдырын тұқайсыз министерствата кендерге көмек ұдық берер. Сотору кевінен ғраны тұғырар қамығыя үлетін сағалығыға. Ол түмігінен соғыт опқылыр тәрілтелер базаларын саңардан үріңілгеттен оғылы бұд асуел қачыстуата тұпсуақтағы. Екатерина Мосова, Владимир Таюрскай, Сақадырегенетті, Чекускай.